Шӑрӑх кунсем тӑнӑ май шыва кӗрекенсен йышӗ кунран-кун ӳсет, ҫав вӑхӑтрах инкексен шучӗ те хушӑнсах пырать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа шывра 18 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӑл шутра ҫу кунӗсенче 12 ҫын путса вилнӗ. Паллах, кашни пӗве юханшыв хӗрринче ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраймаҫҫӗ. Канакансен хӑйсен хӑрушсӑрлӑх пирки шутламалла. Шупашкарти тӗп пляжра канакан йышлӑ. Ачасем те, ҫитӗннисем те шыв хӗрринче хӗртӗнсе ырӑ кураҫҫӗ. Апла пулин те савӑнӑҫ инкекпе ан вӗҫлентӗр тесен питӗ тимлӗ пулмалла. Уйрӑмах ашшӗ-амӑшӗн ачисене куҫран вӗҫертмелле мар. Эпир ачасемпе шыва кӗме килтӗмӗр. Эпӗ ларап, ачасене пӑхатӑп. Пӗр вуннӑра, тепӗр ҫиччӗре. Вӗсем чиккерен ишме пӗлеҫҫӗ. Эпӗ вӗсене калатӑп, тимлӗ пулмалла. Ачапа ҫӳренӗ чухне питӗ кӑмӑллӑ. Ҫӗмӗк ҫанталӑкра паха. Ҫак туса панӑ япаласене питӗ усӑ курмалла, конечно. Паллӑран вӗҫертмест ытлашши шыв вӑхӑтӗнче. А та вӑл айкра ҫӳренӗ ҫӳрет чуппа. Кунта шыв хӗрринче хӑратать ҫавах. Тем пулмалӑх та пур. Икӗ ачапа килтӗмӗр. Данил, вӑл тӑхӑр ҫулта, и Ярослав, вӑл 11 уйӑхра. Шыва атипе кӗреҫҫӗ, эп те кунта вӗсем хыҫҫӑн пӑхап. Ҫанталӑк питӗ лайӑх, хӗвел пӑхать. Килте ларас килмест. Шел пулин те, шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланнӑранпа виҫӗ ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Инкексем ятарласа хатӗрлемен вырӑнсенче пулнӑ. Пляжсенче вара ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ, хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансем пурпӗрех тупӑнаҫҫӗ, теҫҫӗ вӗсем. Ирӗк паман вырӑнта шыва кӗнӗшӗн халӗ явап тыттараҫҫӗ, пин тенкӗ штраф параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттарас тӗллевпе час-часах рейдсене тухаҫҫӗ. Хальхинче те ҫӑлавҫӑсемпе пӗрле Шупашкарти вӗренӳ управленийӗнче, прокуратурӑра тата полицире ӗҫлекенсем канакансене тимлӗх пирки аса илтерчӗҫ, хӑрушсӑрлӑх хамӑртан килнине, ансат йӗркесене пӑхӑнмаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.